Kenapa orang yang sedang batuk sebaiknya menghindari gorengan dan minuman dingin? Yuk, kita mulai. Batuk adalah respons alami tubuh kita untuk membersihkan saluran pernapasan dari iritasi seperti lendir dan partikel asing. Tapi, ada beberapa hal yang bisa memperburuk kondisi ini. Salah satunya adalah makanan dan minuman yang kita konsumsi. Pertama, mari kita bicara tentang gorengan. Kenapa gorengan berbahaya bagi orang yang sedang batuk? Gorengan mengandung banyak minyak dan lemak yang bisa memicu iritasi pada tenggorokan. Saat kita makan gorengan, minyak yang masuk bisa membuat tenggorokan terasa lebih gatal dan kering, memperparah batuk kita.